Dam maw? Cimnuai Vuantawite. Cimnuai Vuantawite kua hia le? Cimnuai Vuantawite Zomi lo maw? Ok. Lungdam takin ah tuni upmawh lopi in ah Zomi Nam Ni i Saizang khuapi ah thugen theih nading ZYA-te hausate in nong phalna uh lungdamna thu gen nuam ing. Tua mah bangin ah i MP pite pute, lenglapite tawh zong kithuah thei ka hih manin angtang mahmah ing. Palian bang tua pen kum 14 val nainganzi sem khawm, tuni bekbek Zomi Nam Ni ah thugen khawm kha hi in, a tuam vilvel in zong angtang mahmah ing. Ina, Zomi Nam Ni thu mah gen nuam i hih manin a mai-ah hong gen khin, palian gensa zong ciapteh ding tam mahmah ina, tuate zong tawh a kituak toto ding, a kithuap lo theithei ding ina, hong hun tomno sung ina hong gen nuam ing. Tua leh lawmte hong nget khat uh om ina, Pasian thu tawh zong kop in ci pian un a, bilbel a Pasian thu tawh zong kop theite zong kop ni. Ci-in ah themkhat sermon bel hi kei in ah, etkak thei ding, ngaihsut khop thei ding, Zomi Nam Ni thu, minam khat i manphatna thute, tua leh Zomi Nam Ni a laigil a manphatnate cih tawh themkhat zong enkhawm nuam hang. Ina, gen phapha leng, kei le kei zong kimeisep pha leng. Kei Tuimangte hi-in ah, ka pu pen Falam Ngila Khan, Falam Khawmpi khuatang ah a na pai hi-in ah, ka pu Sian Khen Thang hi-in ah, tuni dong bel ko khua Zomi Nam Ni ka bawl sim uh a, Falam a Khawmpi, Falam Khawmpi Zomi Nam Ni hong piankhiatna ka pu la phuah pen kum sim ah kisa. Kisa hi-in ah, hih tengah zong ka dot ciangin ah, Pu Thawng Za Khup la om lo hiam ka cih ciangin, om mah hi ci. Mailam ah zong Zomi Nam Ni bawl den ding i hih manin i Saizang khuapi ah a langte zong la zong sa ni, lam ni la, hih Kawlgam ah, tua Belpawl gam a cih Kawlte, Zogam, Kachin gam, Sian gam, Karenni gam, hih Union Belpawl gam a piakkhiat nadinga Zogam tangin ah a suaikai, i hausapa Pu Thawng Za Khup late mahmah zong mailam ah nong sak ding uh dawng khat bek ahi zongin ah hong ciau nuam ing, hong thum nuam ing. Bang hang hiam cih leh kisa nawn kei leng mangthang ding hi. Hiah Saizang khuapi ah i ciapteh kei leh pen mangthang suak taktak ding manin ah, no thih teng panin ah hong ciau, hong hanthawn nuam ing. Tua in ah, hih Zomi Nam Ni i cihcih vai pen 72 vei hi lo in ah, 72 cinna hi in ah, Pathian hong cih mah bangin ah Zomi Nam Ni cih i gen nak leh a kipai thei lo gen ngiatngiat ding Panglong Ngila Khan, Panglong pan a Kawlte tawh Belpawl gam ding cih thukimna om ciangin ah, Zogam pen a beisa Mangkangte hong hihsak Hill Chin Regulation Act pen lem nawn lo ahih manin ah kilaih ding cih tawh, hua tengah khawmpi om in ah, tua mi 5700 sung pan a a tamzaw thukimna tawh khanglui Mangkangte hong hihsak ukpi ki-ukna pan a democracy ki-ukna laih ding cih thukimna, tua pen 1951 kum Chin U Si Zo zungpi pan a kikhensat in, tua ni pen Zomite gualzawh ni, ni thupi mahmah minam ni hi ci-a kiciamteh. Ahi hang 51 kum ah a kiciapteh hang a, 48 pan a kipan kum kisim to ei ci-a a cinna hi ci-a a kici ngiapngiap hi. Ina tua pen kong thapiakna hi ina, bangbang kimawhsakna hi kei ina, hoihtaka i bawl leh zong man bangin bawl ding, laimal zong at ding ci, itna tawh kong hanthawn hi. In thu gen kik mai leng, hih Zomite, Zomi Nam Ni i neih mahmah pen minam maimai lo, minampi taktak i hihna a kipna tak khat hi. A dang zong i ngeina lam den hong mu hi, i ngeina puante zong den hong mu hi, i gam, i ngeina, i nek, i dawn a kicing tak a, lai nangawn zong a taktak a khat bek hi lo, nih tak a neite hi hang ina, tua suak lai nangawn a neite, tua pan a Zomah i khaya tawh a neite hi ina, tua pen lungneuna om lo, zop ding tam mahmah, lamsang ding tam mah hi. Inah ei a tamzaw in i theih leitungah Israel-te bang tawh genteh leng, Israel-te bang pen kum sima kibawl, en zong i bawlpih Easter Sunday cih pen ni thupi mahmah khat a khang tawntungah a ciapteh uh hi inah, bang hiam cih leh a thei zaw zong tam mahmah ni in cin, hih teng munah a thei nai lote in zong ciamteh ni inah, a theite in zong i theih beh nang inah, Egypt gam pana suahtakna a ngah nading uh a nunung pen Paisan pawi a bawl ni uh. Tua pen a mangngilh loh nading uh, mite i sila a om nawn loh nading, nidangin mi sila a kiom ngei ahih manin tua bang om loh nading, mangngilh loh nading, gam le nam kepcing nadinga kipan Pasian thupha lungngaih nang, Pasian thu tawh nuntak nading, tua phawk nading a kum sima Easter Sunday ci-a a kibawl. En zong Topa Jesu umpa a sangte zong kizatpih inah thawhkik nipi tawh zong kituak hi. Inah tua mah banga ni thupi mahmahte tua lanah mi nam in zong nei, mi kim in a nei lo, mi nam kim leitungah zong a nei om het lo hi, mi nam nih cih khawng. Hih dan ni thupite a thupi dan. Ahih ciangin hih tengah Saizang khuapi ah kong tun ciangin Zomi Nam Ni bawl ding haksa pi in, bangmah budget om ta kei leh, om ta leh bawl ding cih ka zak ciangin thangah mahmah in, zong tua zong hong ngaksuak hi pah uh in, thugen ding lam hong phal ciang zong nuam sansan inah hong gen hi. Inah tua mah bang inah ei pawlkhatte minam neute khawng peuh a kici nuam om zenzen lai zang inah kineu peuhmah lo inah, leitungah Pasian hong bawlsa mihing mah sungah minam khat hi hang inah, ei Khristiante bang Pasian kah ding inah i biak Honpa Gumpa i Topa Jesu in nasep hong kipat a kum cin cianga nasep hong kipat pen inah ama i kammal masa, amah zong ko bel naingan zia zong tua pen tongtat thei inah, bang ka sem ding hiam cih a masa Nazareth khua a pianna khua tangko masa. Tua a tangko khit cianga tua maban a sem hi inah, politic a bel ci-ngia chet, ci-ngia Satan a kizang phadiak in tua ci sem ding, tua demand, tua ngen ding, tua ding kipai ding hi ci-a a kisong phet, a kitangko khit cianga tua ngah mateng kipai. Zomite in zong tua dan mah khanggui a kipan Panglong sa co a kingah bang inah, ei le ki-uk nang, namdangte tawh liangko kigim nang, Zogam ah Zomite thunei nang cih kitangko bek hi lo, tu dong a kisem a diakdiak a hi a tu pute tampi in kum 20 val amau mai a pu thuak zente kum tampi kipiakhia, gilbem sung pana hong kinusia khin tampi hi a, a hing takpi mah zong, a hing lai mah zong tu a dam a kum uh tak hanga khiam vet lo. Maban zong tuate pen a mawk sep hi lo. Hih hi ka deihna uh, hih ka sem ding uh hi ci tangkona nuntakpih kipiakhia ngiat a kisem hi. Topa Jesu le mihing nuntak bel a kiteh thei lo hangin, vantungah Pasian le mihing bel kiteh thei kei. Ahi hang a thupai dan bel tangkona dinmun tua tawh pai, amah zong tua tawh nungta Nazareth announcement in ko tua lana ciaptehsak in Nazareth tangkona hi inah, Luka a lian 2 a neu 18 pan 19 nen leu cin Topa Jesu in a pianna a khua ah pulpit tung ci mai ni, ei lamdan le a kah masak pen Topa Kha Siangtho ka tungah hong kibua hi. Mizawng ngaibangte adingin lungdamna thu kong tangko ding hi. A nenniam mite adingin ah thupha lungdamna thu kong pia ding hi. Lungsim kitan zante adingin ah cidamna kong pia ding hi. Ci bangin ah Pasian Kha Siangtho thu ama nasep statement tangko hi. Lai Siangtho lian in bel hi a sim lian zong om sam in, tua hoihtakin na en leu cin tua mah tawh mittawte khua musak ding hi ci zong om lai hi. Bang hang ciah mittawte khua mu cih cianga, hi a mittawte Topa Jesu nuntak ne cianga a damsak a musak cih bek hi lo in ah, thu mu lo, mi khemna tuak, pilna, thutheihna a niamniamte khantong nading, pil nading cih dan a muhna zang kihong ding, pil ding, mi khem zong tuak lo ding, i theih lote zong cin ding ci hi. Tua banah a thupi mahmah khat, lungsim kitamzante a cidam nang cih banah mizawng daipamte adinga lungdamna thu hong tangko ding. kong puak hi. Mizawng cih ciangah amau Judiste, Israelte i a khiatna genna, mizawng cih ciangah mizawngte bak bek hi lo. Simmawh thuakte, mi silate, mi pampaihte, mi deidan thuakte, tuate khempeuh nam nga pha in ah tuate pen mizawng ci-a a ciapteh uh hi. In ah Zomite zong tuni dinmun zong en kik leng, nidang in ah i pu i pate Zogam ah ei le ei Zo ki-ukna panin Mangkangte gal lel in, Mangkang gal lel, kido, kido ciatciat lel. I kibat lohna khat bel om ahi ve. Chin Pyine i cihcih tua i omna gamah Zomite i cihcih hih lam, hih Saizang dum zong pai inteh. Mangkangte hong kahto ding ciangah Zogam ah kal khat zong suanto kei un ci-a i pu i pate warning a na piak hi in ah, tua tawh kido ciatciat Pu Kam, Pu Khai Kamte a hun a kipan in kido in ah, i thatang in zo lo, thaubui thautang kikhai, gal do dan kibang lo, a kilel ngeu. Letnet ciah salenna ngeu Zomite bek kiom. Hua, tua i buaipih mahmah Falam District, Falam Khayai cih peuhmah pente in cikmah peuhmah a na do ngei zong hi peuhmah lo. Galkuan ah hong pai ngei un ah, thau, Mangkangte thaupi a muh ciangah lau a ciah un. Tua pen a takpi in ah, khuasak a kituah laitak a Zomi hua lamah pai a Pawite 1000 bang thaubui, thau, Zo thau nei, tem tawh nam tawh, thau tawh om 1000 bang pen tuk lai pana thaupi gin a zak ciangah kitheh tang in ah ciah uh. In ah gensiatna hi kei in ah, i buaipih mah Falam District vai pen Zomite in letnet ciah ngeu hi ciangah Mangkangte in hong uk ciangah, hua lamah Falam, hua lam nawl a teng hong lut theih nawn ding a, galkap camp tua tengah mual kem bangah kilam hi in ah, tua kem bangah camp galkap sakhan om ahih ciangah, Okcho i sem ding i miau uk suam pen a masa hong tung in ah, a nung hong tungte pen in ah amau i security a bit nading, a hubit nading a, tua camp ah, camp sungah om. A tua camp ah om pen hong sawtsawt ciangah admin hong suak in ah, tuni dongah a kiphel zo hong nawngkai lo kei ta ei, a ding hong laklawh lo mahmah Falam District ci-in ah hong awk hi dihdih in ah, tua bel theih ding ah lungneuna hong om lo. Tedim District cih pute mahmah in zong hanciam mahmah lai in ah, Falam District pen zan mahmah in hong lian lua in, a bei loh nading, Falam dinmun a bei loh nading na kipbuat le bel hong ngaihsut sang nu ci a takah pen a bangmah bel hi lo ci bel amau zong tel lai ciangah Tedim District pen a lau ding mah uh hi. Kem bangah om, galkap sakhan khat pana khua suak in ah, cinopna lungkia ding om lo, i lungneunate zong ei le ei mihing lungsim tawh i thalak ding banah Zomi Nam Ni ci-a i thalak den mah bangah Lai Siangtho mahmah i biak Topa Jesu mahmah in zong a kinenniamte, silate, mi tawm deidante, lungsim kitamzante a dia hong pai hi in cih tua Topa Jesu mission i biak i upna hi. Tua pen i thangah den nading, Honpa Gumpa i san mah banga zong vantung beka, vantung gam tun nading beka up dih lo in ah, leitunga i nuntakpih dinga zong tua mah tawh lungmuang taka om ding hi ci a thakin ah hong gen nuam ing. Tua banah Zomi Nam thu gen kik leng, galpi nihna hong pian ciangah American hukna pen Britain lam alliance ten deih ta ahih ciangah American guk President Roosevelt tawh Churchill tawh kiho in 1941 in ah May kha ni 1 hi ci ngel ing in, kiho in ah gal hong huih in, gal do khawm ni, Germany hi ta la gal do khawm ni cih ciangah American tawh kihoho in bang thukimna hong ngah hiam cih leh, tua thukimna hon khat sung pen bang kihel hiam cih American ten na khut nuai vua colony gamte suahtakna pia un cih nget. A nget ciangah Britain in zong gal do zo nuam la thanem ta ahih ciangah American te ngetna sang in ah tua pen American le tua lai-ah Britain gamte thukimna Atlantic Charter ci-in Atlantic Sahcho. Tua Atlantic Sahcho pen galpi man ciang colony gamte, i khut nuai-a gamte, a diakah Asia, Africa gamnamte, hua South Africa gamnamte suahtakna pia ding cih thukimna nei. Tua a nei uh pen hih lamah Asia lam pana ei Bogyoke Aung San te, India Gandhi ten za gige uh ahih ciang Galpi man le suahtakna lampi kihong ding cih thei uh ai cia a na phut uh hi na. Piak lo thei lo. Ai cia English in zong, Britain in zong hong na piak, hong piak ding hanga a Kawlte amau bek na pai ina. Ei khamtung mite pa lo, sian pa lo ahi cianga sam a kithu sam kikhing Aung San le ko kisai lo hi ung a cih cianga Penlong dena palian gen. Penlong ang hong delhin Penlong ah thukimna kingaina Penlong sa ceuh cihna thukua thukimna hina palian hong ngen pen na ban ngana hina a thupi mahmah tua self determination hi. Kammal zah dang a pia tun politic kammal tawh kibat lo hanga a laigil a thu a deihna kibang hi. Ina tua sung pana a sagihna le a giatna zong om lai ina bang om lai hiam cih leh lotlat zing a khit ciangin pinete ah gam tawngtang ditate ah democracy gamte mah bangin mipi in a khuan a zi ngah ding hi cih chet khat om. A dang khat leuleu ah financial cihna, kumpi khuaitan tua i buaipih mahmah. Ei budget tawm, mi a budget tam i den kei. Kawlzang le Zogam budget en khawm le Kawlzang khetawk i ban lo. A Zogam bup en lengleng na Tedimte budget tawm cia i phunphun tua tak hi na. Tuate ahi lo financial gambup, finance banda zi hawmna zong tua hun lian a hoih mahmah Sian gamte i Sian State, Federal Sian State a kizangsa financial policy tawh pai ding, sum le pai zatna finance hawm ding cih thukimna hi a thupi mahmah hi. Tu dong ciang et kingah lo. Bang hang hiam cih leh Siante pen zong na pil mah na tei masa uh a na. Tua hun lai-a Penlong sa ceuh pai ma Kawlte tawh kiho ta ding, independent ngahna a kiho ta ding cih Sianten ho kiho lo phamawh neu thei sang thei a cianga bang na en uh hiam cih leh tua ina Zogam ah siapi khat pek thum man a tam man mahmah pek nga neite a hauh hun. Tuhun hi leh pek thum man cih zah teng sawm val ci mai ni. Sianten bang na hi hiam cih leh Sian sawbuaten tua lai dangka 10,000, sialtal khat pek thum a mat huna Sianten dangka 10,000 tawh Malaysia pai ngiat una tua lamah Malaysia system, federal system om khin ai cia tua van lihlang ngiat uh. A va lihlang cianga hih dan tawh Malaysia federal omdan, Malaysia system, financial system, political system omdan tawh pai leng Kawlte tawh kibawl thei om mah in ci ci tawh an nan theihsa uh ai cia Aung San hong pai cianga thukimna pen tua hanga nambat khat a financial system cia an a guan ngiat uh. Tua pen a min a pen Sian State a yang a taktak a zang ding leng gambup phuam a financial system kihawm ding hi ci zat ding hi. Tu dong bel tua tawh pai nai lo cih tel ngam gige. Tua banah a tawpna lamah khat khup leng hih Penlong thukimna hiah i Pu Thawng Za Khupte an na sai mah uh. Kawlte a pa lo Zomi Sian sawbuate, Zogam ukpite, Sian sawbuate, Kachin duate kiho ngiat inah Kawlte tawh thukimna ngah ma hih tengah thunga thukimna ngah khin uh. Tua thukimna siksana Penlong sa ceuh a kisai hi inah tuate hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh thupi mahmah hi. Tua pen a kisiksan hih teng tungtawna Aung San tawh kiho hi. Khatna Kawlte tawh liangko kikim ding, a khuan a zi kikim ding, ngah ding kikim ding, democracy ciahciah khansa khuan nei ding. A nihna a musawng committee ah a kihel Sian kusalete, Kachin kusalete in amau minamte i gam sung vaite ah amau in thu nei ding. Sian gamah Kachinte thu nei ding, Kachinte Kachin gamah thu nei ding na ci uh. Tua banah defense, galkap vai, foreign, naingan ciah sisan hi, meideng lam, tax, hi a kaukhawn, tuate ah mi khempeuh tawh gambup tawh kisai vaite ah liang a kituak a i bek a gambup in tavuan la khawm ding. I tuni dong a kingah lo. Federal i cih ciah a kingah lo. Bang hang hiam cih leh tua hun lai-in defense, galkap zong federal army i cih cih tua tawh kibang. Foreign, ei gam tek pan zong naingan ciah i len tek ding a cih thukim sa hi na. Tu bang pen federal i cih cih hang a hih defense a bel lem thei lai in cin. Federal Army cin minam kim galkap ci sam in. Foreign peuhmah bel ei mualtung mite sai thei ding, ei thuneihna om loin central government in a len in tua pen tu laitak bel Kawlgam ah tua level, kumpi tawh level a foreign naingan cia ta nung a ngen bel zakhai AA te om panin ah zan mahmah in bel India kumpi in Nagaland te tua right pia in ah India ten Nagaland te pia in ah lotlazi pia kei in ah foreign minister a tuam a pia, a lan flag a tuam a pia, tua pen UN nangawn a zong kusa le a tuam a pia, Naga te pen India kumpi tawh level dektak a om a hiang umbrella khat nuai ah India a lampi nuai ah tengkhawm tua hi. Bang hang hiam cih leh tua pen i federal cih cih sang a sang zaw confederation kici in ah, British ta hi. In a thumna Kachin te in amau Kachin gam a tuamin a ngeih ni ciangin thauhkhan ding kiphal ding hi cih pen om sa hi cia, Bu Chong San pen tua tawh kiho cianga pen om sa cia khuai thuan kuat piu dih a cih ngiat pen thukimna om sa hi, om kei le ko sai lo ding a cih hang hi. Tua ban a lina Kawl kumpi tawh Britain kumpi tawh Aung San Italy sa cia thukimnate pen Sian Kachinte mualtung mite tawh kisai lo. Lanna lam a pai Kawl le Aung San le Italy, Wanicho Italy thukimna pen ko khamtung mite tawh kisai lo, no Kawlte vai cihsa tua thukim khit cianga pen hong a kiho pan hi, thukimna hong piang pan hi. A ngana suahtakna ngah khit ciangin hih Pithawngsuh Belto Belpaw gamah ko khamtung mite ka ut uh ciangin pai kha thei hi uh ci-in ah tua teng thukimna nga tawh Kawl Bu Chong San tawh kiho cianga Panglong sa cia hong piang hi. Hih pen a siksanpi hi, a laigilpi. Tua pen hong gen nuam ing. Ina tuate pen a bei thei nai lo hi. Hihte pen leiba sik a sik ding ci i lo hang pel lo a tu dong mah kimangngilh thei lo, kiho ding la hihte mah kisiksan ding cih phawk kul hi. I lungnelna om lo thei leng Topa Jesu in mittawte a dinga hong pai hi, mittawte khuamuhna a hong pai hi a cih mah bangin ah hih i pute midang zong hi lo, hih i pu Thawng Za Khup mahmah a na thukimsa hih thute hi. Tun khang tam nai lo hi. Kum 70 pha pan hi. Tua pen thei ta lawmlawm leng kilawm hi. Hia Saizam bek hi lo, Zomi bup in tuate i theih ding kisam hi. Ai cianga tuni mahmah tua hong gen nuam a, hong gen in a ciang tua mahmah hun tomno sungah hong gen nuam pen hi. Ina hihte zong ko lam pan hong hawm lai nu, hong hilh lai nu, bang ci leh Kawlte va lam pan et ding cih nai peuhmah lo. Hih Belpaw gam i pian nadingah i pute in, i makaite hih teng sinsana gam Belpaw gam piang i teh Kawlte tawh politic kiho ciang, tua ban Kawl bek hi lo, Kawl gam vai gam bup politic kiho ciang hihte theih loin bel ei mittawsa mawk papa tawh kibang ding inah thu theih ding kisam hi. Tua hi zong mi in zong hong neu mu lo ding, hong zahtak ding, hong pi muh kei zongin i dinmun pen hong thusim leu i mailam pen limci zaw ding, sang zaw ding hi. In a tawpna khat hong gen nuam ing. Hong kidong den zong pawlkhat in zong a theihsa mah in cin hong gen beh nuam lai ing. Pu Thawng Za Khup in kua a ding, kua tang a dingin Panglong Agreement sai hiam? Saizang khua a ding hiam? Zomite tang hiam? Cih hi inah. Tua pen bangci kidawn hiam cih leh a man banga kidawn hi. Bu Chauh Aung San in Kawlzang bup tangin Panglong sa chauh lem a sai hi. Tua Kawlzang ah minam pen Kawl bek om lo hi. Mawnte om hi, Zakhai om hi, Kayin om hi. Tua teng tanga sai hi inah, tua teng zaw tampi thukimna a na ngai, Kayin ta ciat, Bama ta ciat a cih kammal pen tu dong om den hi inah. Kei va pai ning, no tangin va sai ning, suahtakna om hi inah, phattuamna om leh no na ngah va leh pek khat, ko ka ngah va leh pek khat, kim hawm ding hi hang a ci hi inah. Tua pen liangko kigimna nam khat tu dong a cian. Ahi hanga ni huan hong khan cianga Kayin ta ciat, Bama ta ciat, Chin ta ciat, Bama ta ciat, Zomi ta ciat, Bama ta ciat, Kachin ta ciat, Bama ta ciat, Zakhai ta ciat, Bama ta ciat, Mawn ta ciat, Bama ta ciat, Sian ta ciat, Bama ta ciat in khat tang pianah a man sagih giat la uh ei cia tu dong i gam pen khangto za kikhangto thei lo, kilem dinga kilem thei lo, tua gala ni tum. Zomite ngeina pau in gen leng vompi sahawm, vompi sahawm hi inah, tua peuhmah ngei nai lo. Ina Bogyoke Aung San ka dih pen ka hi ta cia Bawma ta cia ci pen no pek khat le ko pek khat a ci pen ka yem bek hi lo. Ya Kawl lote tawh pek khat tuak liang ko kikim an a ci hi. Ai cianga ka yem Mon Zakhai Kawlte bup Kawl zangtanga pen hong sai Bogyoke Aung San pen Kawlte kusa le hi peuhmah bek hi lo. Kawl lai Kawl zang kusa le gam kusa le Kawl gam kusa le ahi mah banga i Pu Thawng Za Khup ina Zomi bup tang hua lai-a Tedim tu ni le Tedim Tonzang tua hun lai-a Sukte Kammaw gam bup tua i Tedim Tonzang sang zong zai lo thei. Tua ukpi gamtang a a na le sai hi na a bang ai zong a Zo ai zong a Sim ai zong a kua ai zong tua Zo gam bup tang a sai hi na. Hua sak lam pana Falam lam pana sai tawh Hakha lam pana sai tawh om hi na. Mi thum in a na sai pen a pai lo om hi lai na. Na pai ngai lo zong thum bek hi lo ding. Tua in bang hong gen hiam cih leh minam tang hi lo gam khat tak tanga gam thum pana tua Chin State a kici pana gam thum pana makai thum a na thu hi na. Mailam ah zong i Chin State sung i Zogam sungah buaina tam mahmah in ah i kiluat kei le zong i kilem kei le zong DC ciangciang tawh i buai le zong budget nengneng ciang khat a i kihazat den i kikhaktan le zong i Pu Thawng Za Khup in pen hong a na sai pen Zogam tang hi na, Zogam pen Zogam hi kisai gilgel lo hi a cih phawk lian ding hi a. Tua pen i phawk lian ding kisam hi. Zogam tang hi na pen hong kisai ei Zogam pen i Pu Thawng Za Khup hun a Sukte Kammaw gam tang hi. Tuate pen hua i thupi thumte tawh nihte tawh pen mailamah kipawl lai ding hiam, tuam din ding hiam cih donga na ngaihsut huai mahmah hi cih tawh tuni Saizang khuapi a a 72 cinna Zomi Nam Ni ah ciapteh gige ding, lungngaih det ding, Zogam tanga pen hong sa siau tu i Pu Thawng Za Khup min lo ngiat in ah tua zah i sak ni, lungdam hi.